No niin, vastamees. Tänään uusi päev. Olemme jõudnud Haapsalu külje alla. Pää täis Pärts Dünasse. Kuidas Masta sõitis? Oli äge sõita või? Masta on epic. Masta tahab kohe Düno peale minna. Ta on nii valmis. Laseme su punase Ferrari sinna Düno peale ja sealt tuleb nii palju väänet, et see paneb korraks maakera vähe kiiremini käima. Niimoodi, et vaadake, kell pea ringi käima ei hakka. Sellest see võib uudistesse jõuda, et see Richteri skaalal tuli jah. Eestis siis toimus maavärin või midagi. No jah, sul on mootor töösooja, et sa saad põhimõtteliselt peale ajada. Lähme vaatame, mis seal tuhas ka on, aga ma pole siin käinud. Et setti ajame maha ja paneme ka sooja siis. Kuule, aga puksiiri pidid ka peale ajama. No vaatame, kas lubatakse puksiir peale ajada, kas see mahub siia üldse. Tere jõudu! Tere! Me oleme toonud sulle kaks Ferrarit siia testimiseks, et palju see pink kannatab, et meil on pillidel nii palju jõudu. Et... No, kaks pool. Kaks pool tuhat või? Heppa või? Ei kurat, siis me jääme ikka kõvasti alla. Meil heal juhul kaks pool sada tuleb välja või? Kahe peale või? Jah, et teeme ennustusmängu ka. Me paneme siis vaatajatele niimoodi numbrid, et pink mõõdab, nagu ma aru saan, rattast jõudu. Ja siis me saame selle ümber konvertida siis nendeks kilovattideks, mis autol passis on ja müügis Mootor. Ja mida te mootorist kõik näete. Et siis teil on lihtsam. Ja ma ei tea siin kohal, kas teeme ennustused ära kõik või? Nii et meie rotorispetsialist Ivar ütles 100 kilovatti rattast. Nii, Martin, mis sa ütled? Masta kohta siis, see on Masta. 111 pakkusime. 111, mis siit tuleb? 95. 95, või? Kõik, ma pean käike, ma arvan, et alles 100 tuleb. Ma arvan, et 90 lausa rattast. Nii, ja teeme Zeti kohta siis. Ivar Zeti kohta ütles ka midagi, ma ei mäleta, mis see oli. Kas 155 siis või? Zet palju tõmbab? Rattast. Rattast on raske öeldamata, ma olen harjunud ka nende teiste kilovattidega. No, 142. 142? Näe, aitas välja. 155 oli Ivar, noh, mis sa paned? Ma olen sinna vahepeale 146. Ma olen entusiastlik ja ma loodan, et mootor on nii lahti käinud, et tuleb 160. Võt, aga mis seal ikka või? Paneme siis autot pinki või kuidas see käib? Jah. Lubati siit edasi ka piiluda siit ukse vahelt natuke, et siin on ka siuke vägev garaas, et seal on igasuguseid huvitavaid pille. Et siukest hobi garaasi oleks meeligi Martin vaja või? Kas me peame ka Põlvast ikka kolima ja minema võtma ja suure angaari ja selle mingid sportautosid täis lööma ja tõstuki ja dünopingi ja kõik samad jutud või? Me majandame Tallinnas ka varsti ära sulle. Ossa pois, Martin jälle mingid kõvad vekslid siin välja veel. No aga mine tooma Ferrari sisse siis, mis me siin aega raiskame. Oota veel ära tõmba, auto on vaja kinni panna. Paad kaks tükki või? No ikka. Sa olid jõudu nii palju, et mul juba tõmbab meeles. Nüüd me saame aru, miks siin kaks kongs on. Jaa, sportautodele maaks kaks tükki. Jõudu oleks jääb võtta. Pinti jääb anna. Ei, ma arvan sellepärast ikka vastab, et tead, et see kaitse kogu üle. Miks sa Martin ise sõitnud? Ma ei tea, see tundub nagu nõuab kogemus see asi. Ja küll lasku mõnigi spetsialist sõidab. Mis on samad tööd, me sõidame mina ka veel rullid. Roolima kohe. Jah. Siin pole vaja roolida, siin on vaja flat auto ainult lasta. Iga tõmbaga läheb sulle autol kilovattid kaovad ära, kuhu sa tegid. Mis sest? Suureks läheb, vaata. Ja kempa tööd tegid eile või? Lekib raisk. Lekib, jah. Ei saa sest mehaanikud. Toppisid küll silikooli sinna isuga, aga ei. Siin on maru kuum. On kuum. Saad ühe lisa tõmba veel selle vendiga. Kapott lahti. Äkki sa prohkud kilovattid. Praegu on lagi oli 88. 88, 84, 78. Oi. No nii, mis paremaks tulemuseks jäi siis? Tead või? Ei. See oli 89 või? 89,5, 90. Ja 166 väänet rattast. Nii et ma panen teisendatud numbrid panen siia kõrvalis, teate palju see mootorist on. See spetsialist ütles, et ega siit ei ole kunagi nii palju kilovatti tund, nagu passis märgitud on. See Ivar, jah. Need on juba tehasest tulnud.
103 kilovatti. Või tähendab mootorist. Mootorist. Nii et sul on ainult 30 midagi kadunud, 37 või? Või aga kui me arvestame seda, et tehasest ka ei tulnud et tegelikult selle numbriga välja, mida ne reklaamiti, siis võibolla ei olegi kullem kadu. Oma vanuse kohta ütleme nii. Võib raule jääda. Aja, me selle välja võtame ikka tõsise pilli, vaata, mis hakkab mingid numbreid ka näitama. Ma näitan vaatajatele su õli loiku, kui sa siit ära sõidad. Kuule vaata, et sul kütuse paagis midagi umbe ei tõmba. Ei tõmba midagi, sa oled nii värske kraam sees praegu 98 miles plus. See on oma ette 2 kilovatti juba. See kilovatt jäigi siin maha praegu. Jah. See on karteri põhjad jäendi vahetus Martini moodi. Ei olegi autoremont nii lihtne, kui pealiskaudselt tundub. Nii et lähme võtame nüüd seti siis selle puksiiri pealt maha ja siis saame seal ka kõik jootada. Tahad midagi öelda siia lõpetuseks? Sa andsid mulle mingi kahtlase valge pasta eile sinna karteri tühendus. Ja nüüd olen ikka mina jälle süüdi. Vandaali! See auto kestab niimoodi kuskil 5-6 ringi on kestnud aja peal praegu, mis teile pätti tõvad. Et me 3-4 tõmmed saame rahulikult teha ja siis hakkab mingid asju juhtuma nagu nii jälle. Või tuleb esimese selle tõmbega välja, et need pihustid on ikkagi mingit mustust täis nii palju, et ei tule üldse kilovatti siit. Aga võiks ma kohe saame teada. Aga vastast tuleb ikka rohkem. Ei, vastast tuleb ikka rohkem tulema, isegi 3 silindriga. Ei tegelikult 3, kus tuleb 4. Nii, esimene tõmme on tehtud, pannakse vendid tööle, anname siia värske tõhku peale poisile. Aga öeldi, et rikas on, haiseb natuke. Järelikult on veel keerata. Aga midagi ei ole keerata. Täna meid ei tee tarkvara või mitte midagi. Me lihtsalt mõõdame baseline. Meil pole ühtegi kruvi kuskil keerata. Kruvisid meil keerata ei ole. Tänapäeva autodel ei ole kruvisid, on vaja arvutiga talle öelda seal. Aga me täna ei seadista. Me lihtsalt teeme endale baseline ette ja siis me näeme, miuksed modifikatsioonid midagi palju juurde hakkavad andma ja tuleme kunagi veel. No mul on lihtne minna, mul nii vähegi lauti. Nüüd turbo peale, see on päris mul juurde. Siin kõik välja ka juba vahetanud nüüd. Jah. Et pihustitega ei olegi võibolla pahasti midagi. Korralik piinamine on küll see autodel ikka. Vaja pihus. Koos vaadata lausa. Jah. Ta kilovatti juurde. Ei ole soegi, jah. Väga kuum ei ole isenes. Kootame. Mis siis on hea tõdist, või? No, tundub küll ju. Lõpuks see lihtsalt. Lõpuks. Saab ikka shitboxi tiitlist lähti, või? No, ma ei tea. Nüüd on vaja minna raja peale proovima. Ma ei tea, mis see viimane tõmbe oli. 170. Ja parim oli 178. Jah, yeah. Kõige. Nii et lootust on, et asjad töötab nüüd. Need pihustid ei olegi siis väga mustad.
Kuigi ma arvan, et kui mul on aega ja ma leian kellegi, kes need ultrahelid ära puhastab, ma võibolla lasen selle ikkagi igaks juhuks ära teha. Kui ma hakkan seda sisselaske spacerit panema sinna, sinna käib üks asi vahele, siis saab ka mõne hobu juurde äkki. Ja summuti plaanime ära teha, siis panna mingid toru kolded ja täis jooksust lõpuni. Ja võibolla veel midagi ja kes teab, äkki lubatakse tagasi meid siia. Noh, mind lubatakse, mu auto ei leki, vaata. Martini ka vähe keerulisemat lood. Ma arvan, et ma ei hakka ise sõitma, ma mõtlesin, et ma sõidan korra, aga ma võist ei taha. Rebid on driftist nii kandilised, et ei ole mõtet väristada seda. Et ei hakka autot ja pinki lõhkuma. No nii, kaks kanget autot on, kolm veel kangemat meest on. Selline oli siis meie autode testi dünopäev. Aitäh päeva Spartsile, Ranerile, kes meid võttis tänasel seiluksel punasel päeval vastu. Täna on reede, kui me filmime seda ja mis on munade pühane. Avas üli lekkiva mastaga. Yeah. Ise pead vabandama ja põrandat pesema pärast minema. Sellest tuleb boonusklipp video lõppu. Et kui nüüd inimesed, meil vaatajad, tahavad tulla ka oma autole jõudu mõjutma, kas see on nagu võimalik? Jah, kirjutage Facebookis, Päädaspaarts Estonia. Jah, nimi jääb hästi meelde, Päädaspaarts on nagu siuke äge nimi ka. Teil on hästi läinud selle nimevalikuga, ma ütlen, kiidan heaks. Ja sealt Facebookis ja sealt leiate meilid ja asjad saate kirjutada, kes tahab mõõta. Et hinnakirja oli ka, mis sa ütlesid? 50 euri tund. 50 euri on tund, kui te tulete siia tünasse. Jah, või on 50 eurot siis kolm tõmmet nii-öelda, et autol teada. Et kui te seadistada autot tahate, siis see seadistamise hind on eraldi veel juurde. Kas siis seadistaja tuleb läbi nende tutvuste või siis pea otsite ise, kes seadistab. Ja kui tünas laiali lasete, siis mis see koristusteenus on? Palju see maksab? No ise koristus, me vaatame. Jah, võt. Et siuksed asjad. Ja Päädaspaarts müüb tegelikult veel väga palju erinevaid tükke ka. Tuning aftermarket ja custom tükke ja saate ise küsida. Ja minagi võtan sealt Nissanile tegelikult mingi portsu juppe varsti, et siis kindlasti näete, mis ma võtan sealt ja mis ma külge kruvin. Ja Martin, mis su plaanid on? Jääkki peaks üli lekke korda tegema. Ma mõtlen, kus seda kilovatti juurde saada. Hakkas kohe meeldima see mõõtmine. Turbasid on mitte ka. Turbas ikka. No näed, turbasid. Nitro, turbo, meta, pane kõik peale. E85, kõik. Tee kõige Eesti kõige kõvem RX8 või see 8. Ma tean, üks mees sõleb drifti selle RX8, kui saad ta konkurentel. Sul on ka kellega maadeldavad. Aga Nissanid veel ei ole, nii et mul on lihtne elu. Võt, pange ikka siis like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba uute tegemistega. Mis need on, seda me ei tea. Tšau! Pandigi koristumine. Me oleme jõudnud tagasi garaasi. On vaja kontrollida, mida mehaanik tegi siin valesti või õigesti või on mingi uusviga. Mehaanik on kaamera taga. Ma ei usu, et see minu viga on. Kelle vigas on? No natuke naljakas on see värkule. No nagu otseselt kohe nagu ei ütlegi sulle lekke kohta tead. See on küll väga pull. Näe, siin on lekke. Mekaanik on süüdi või? Ei olegi mekaanik süüdi. See on see või? See radikas see või? Nii et Martin võib õnnelik olla, et ei olnudki mehaaniku süü, vaid on hoopis teine viga. Et autol on kaks õliradikat siin ees, jahutuseks näe. Siin üks ja siin on teine. Ja see nüüd ongi, et panni tihend, kõik asjad on kuiv siin, aga see toru lähebki radikasse ja see panjo on siin näeb kole välja. Kas see nüüd on ise roostes või on tihendid lekivad? Pinjo panjo. See rooste ussike on käinud siin külas jälle. Lampi jäädab. Rooste uss on teinud jälle mingi pahanduse siia toru sisse auga. See ei kuskilt lekkis. Et sa tegid selle surve nii heaks, et hakkas nüüd mujalt välja välja pressima. No võt, põhimõtteliselt võib välja õnne tänada, et see tünas kõik laiali lendad, siis oleks seal palju rohkem selle põhistada. Siis oleks küll mootori rebuildi saanud teha. Tõenäoliselt küll, jah. Et ma ei tea, Martin vaatab jälle. Läheb käib hüdroskandi ja sa või vaatab, mis selle toruga teha annatab. Vaatame, jah. Äkki leiab siit paar tükki lammeris ka, võibolla leiab kohe sealt uue. No võt. Ma ei teagi, tuli. Ise leiutud, on liitmikud teha. Võrend kolm on siin. Aja voolikust või? No vaatame, eks me siis üks päev tegeleme jälle ja otsime oma toru ja paneme kokku ja mis ta saab siis? See küsid iga vida. Iga viagi siin sellepärast, et rahvas taab teada, rahvas on põnevil. Ma üritan sala ja leida punase 170 kilovatti ja siis vahetan nii ära, et iga aru viisa. Niimoodi see küll teha ei saa. Küll rahvas aru saab.
üks tuleb oksjonile kuhugi. Et võibolla jah, see esialgne plaan on, kui keegi tahab, osta kohe, pakkuge meile normaalne hind ja saate endale punase Ferrari. Ja kui osta kohe hinda keegi head ei pakku, siis läheb oksjonile ja Martin sihib ja seda nii-öelda kõige kangemat versiooni. Ja tuleb ta võibolla katkise mootoriga, siis tuleb rootormootori rebuild, tuning, portid, särgid, värgid, kõik. Hakkab leeki pritsima ja kes teab mida veel kõike. Kõike. Et tal on siuke plaan, aga no kui see auto müüdud saab, siis tead, meil oleneb kus poolt tuul puhub, plaanid võivad muutuda. Ma tahtsin sugest just küsida, et mis sa arvad V10 Audi mootorist? V10, miuke S6 peal. Ja. Et ja, ei ole mõte. See tiim on soolas. Hakkab pihta jälle, paneme kaamera inni ja arutame seda. Kes koliseb? Arutame seda asja kaamera väliselt.